Snăn lŏm kơkuh kơ met wa khua mơduôn ƀuôn sang lŏm kơ pơbiă. Tơ ƀuh tơlơi anai jing sang Dega ala dăp ngư dŏ jih kơdăp tơ ala čar Mi dih. Snăn jing ngă, drei ƀuh tơlơi anai mâo jăk tơlơi mơak mơ̆, jăk mơ̆. Tui si kơ ƀuh tơlơi jăk mơak. Snăn drei ƀuh tơlơi pưk sang anai ñu dưi ñu pia anŭn mâo pưk mâo sang anai. Samơ̆ lŏk Yuan ñu laĭ biết bao nhiêu. Biết bao nhiêu năm ñu pia, biết bao nhiêu tháng Yuan laĭ. Tŭm thŭn tŭm mlan ôh, tơlơi ñu đấu tranh dưi mâo pưk sang anai. Samơ̆ tơlơi hơdip drei, ih jai drei dŏ hơdip anai, čang brei jih jang Dega ala dăp ngư drei mpŭ, laih anŭn ru kơ bruă anăk Dega ala dăp ngư drei. Đăm ngă ôh tui si tơlơi kơnuk kơna ñu dưm dăp brei, laih duah êlan bi mdjiê anăk Dega drei. Snăn kâo čang lĕ biă tơlơi hơdip kâo mơ̆ng thŭn 1975 ênuk anŭn kâo mrâo kơkiêng. Laih truh kơ thŭn 1982 kâo wĭt kơ Phú Yên, êlâo anŭn kâo dŏ Tim Trác. Kơkiêng Tim Trác. Laih truh kơ thŭn 2017 kâo rai tơ Thái Lan. Snăn mơ̆ng thŭn anŭn truh kơ anai čang truh 8 thŭn êgao laih. Ƀiădah kơ tơlơi kâo tham gia ñu pia anŭn tơlơi blŭ đĭ hlăm YouTube, hlăm Facebook, kơ tơlơi ñu pia đấu tranh, kơ tơlơi hưn dah tơlơi kơnuk kơna đe tơjuă ngă sat kơ Dega ala dăp ngư drei. Ñu mâo laih dua klâo thŭn laih. Snăn kâo čang brei lu hĭn kơ tơlơi bruă anai. Čang Dega ala dăp ngư drei, ru bruă kơ Dega ala dăp ngư drei, hưn dah kơ tơlơi arăng tơjuă ngă sat anăk Dega drei. Drei đăm pơmĭn ôh, drei truh tơ Thái Lan laih, drei truh tơ Mi laih, drei đăp ênang laih, drei êngiê laih. Ƀiădah drei mâo mâo ôh, hơdơr ôh, drei ƀu pơmĭn ôh, drei ƀu dŏng khă ôh kơ tơlơi Yuan tơjuă ngă sat Dega ala dăp ngư drei, drei anŏ Tây Nguyên dih. Tơlơi anai mâo djơ̆ ôh. Snăn mơ̆ tơlơi hơdip anai. Jai drei dŏ hơdip anai drei mă bruă kơ Dega drei. Jai drei dŏ hơdip anai drei ru bruă anăk met wa khua mơduôn ƀuôn sang drei. Ih đăm pơmĭn ôh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn ih tui duah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đei. Drei ƀu thâo krăn ôh tơnap anai si ñu jing msĕ si drei ƀuh hlăm Iran anai hĭn. Si ngă brơi mơdih drei ƀuh Iran tơlơi đăp ênang tơčin, ƀiădah si ngă brơi mơdih drei ƀuh Iran msĕ si phung Israel mơnah hlăm čar ñu, tơ anŏ ñu pia nhà máy hạt nhân ñu. Laih tơnap anai si ñu jing, ñu pia phung Iran anai hăng Israel anai, drei ka thâo krăn. Samơ̆ wơ̆t kơ drei pô msĕ mơ̆ ka thâo krăn ôh, drei ƀuh laih brơi mơdih Thái Lan hăng Campuchia ñu dua ñu mâo tơlơi blah ngă. Tơdah blah ngă dih anŭn, ƀuôn sang phung Campuchia ñu kĭn khăp mơ̆ tơlơi blah ngă, laih ñu kĭn khăp mơ̆ chế độ cộng sản ñu pia chế độ sĭt si Campuchia. Drei ka thâo krăn ôh tơlơi blah ngă anŭn truh kơ ala dăp ngư Tây Nguyên dih, ti ala čar Việt Nam drei thâo. Snăn kơ ƀuh hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih hlăm hră Pô Pơtô, Khua Pô Pơtô kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô anŭn Aê Diê brei tơlơi mơdrŏng sah tơl mâo kơƀah sa mơtam mơnơ̆ng ôh, ƀiădah Aê Diê ƀu brei ñu yua, ƀiădah brei sa čô mơkăn yua. Jing tơlơi anŭn jing tơlơi ai mă, Yuan pia, đó là một tai họa. Đó là một hư không, một tai họa đau thương. Snăn drei tập trung đei kinh tế drei. Mbloh tơlơi blah ngă. Drei ăt luč ai mang mơ̆. Tơlơi kâo čang brei lač ayŏng adei drei, drei blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Dega drei, yua dah drei rai dŏ Thái Lan anai mâo tơlơi êngiê laih. Êngiê một phần laih, êngiê tơ anai mâo mâo tơlơi tơjuă ôh. Drei có quyền ñu pia blŭ đĭ, ñu pia tự do ngôn luận, tự do báo chí tơ anai. Wơ̆t kơ čar Mi tih msĕ mơ̆. Msĕ kâo pô, kâo ƀuh. Kâo tui si kâo ƀuh hlăm tơlơi hơdip kâo anŭn lu mta tơlơi ruă duăm, lu mta tơlơi găn. Ƀiădah tơlơi anŭn kâo ƀu ênguôt ôh, kâo ênguôt sa tơlơi ƀiă kâo ênguôt. Kâo ênguôt snei, kâo jai kâo dŏ hơdip, jai kâo dŏ suaih pral, kâo ƀu ru ôh bruă Dega ala dăp ngư drei. Kâo ƀu ñu pia ru ôh kơ met khua ƀuôn sang kâo, amĭ ama kâo, ană Jrai plei pla kâo arăng tơjuă ngă sat. Kâo huĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat kâo bi mdjiê kâo. Ƀiă ruĕ kruĕ kâo ăt djai mơ̆, ruĕ kruĕ kâo ăt ñu pia anŭn mâo mâo dŏ sui ôh ti rŏng lŏn anai. Kâo huĭ snăn đôč ayŏng amai adei. Snăn ayŏng amai adei đăm huĭ ôh tui si hlăm hdruôm hră ñu laĭ đăm huĭ ôh arăng djai hlăm kơđeh ih. Ƀiădah laĭ dlăm ih hăng bơngăt ih. Huĭ kơ bơngăt ih. Snăn ñu Yuan pia ñu giải thích vấn đề ñu kơ bơngăt ñu liên quan đến ñu pia anŭn linh hồn, linh. Snăn linh anŭn ñu pia anŭn hoặc là sinh linh, hoặc là linh hồn. ñu liên quan kơ mơnuih. Msĕ si drei ƀuh kâo blŭ ƀiă tơlơi Yuan ñu čih hlăm Tơlơi Mơ̆ng Dơ̆ng kơđi 2 êlan 7. Ñu laĭ Đức Chúa Trời, ñu laĭ anŭn lấy bụi đất nặn nên hình người, hà sinh khí vào lỗ mũi trở nên sinh linh. Sinh linh hay là thuộc linh hay là ñu pia anŭn sinh linh, msĕ si mơnuih. Ih čang laĭ anŭn, ih đăm huĭ ih pô. Ih huĭ ih kơnang kơčô ih hrơi adai arăng tơčô ngă sat tơlơi kơsăm hĭn. Tui si hlăm Khua Yang Yêsu ñu laĭ mơ̆, ih đăm huĭ kơ kâo, đăm hia kâo, hia kơ. Pơhla kiăng tah arăng ngă sat kơsăm. Anŭn tơlơi Yuan ñu laĭ hy sinh đời bố, ñu laĭ củng cố đời con. Nếu mà đời cha ăn mặn thì chắc chắn đời con khát nước. Snăn kâo ƀu uêñ ôh tơlơi hơdip kâo. Yua dah kâo 50 thŭn laih. Kâo uêñ kơ ƀuôn sang kâo, kâo uêñ kơ amĭ ama kâo, kâo uêñ djuai ania kâo, uêñ ala dăp ngư kâo. Tơdah drei msĕ si ƀu hmâo sa čô mơnuih ngă khan lin, nao blah ngă. Tơdah drei huĭ kơ djai, drei ƀu săn asei mlei ôh. Dưi mơ̆ hă drei mgang lŏn ala drei hă? Dưi mơ̆ hă, dưi mă wĭt lŏn ala drei hă? Snăn Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn ala anai ñu ƀu djơ̆ ñu trŭn rai ngă mơtao khua ôh. Ñu trŭn rai săn asei mlei ñu tui si čih Yôhan 15 êlan 3. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ vì bạn hữu mà phó sự sống mình. Wơ̆t kơ Yôhan 3 êlan 16 samơ̆. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Vì Đức Chúa Trời yêu thương nhân loại đến nỗi đã hy sinh con một của Ngài. Snăn ñu săn asei mlei ñu pô kơyua tơlơi soh drei. Ñu săn asei mlei ñu pô kơyua čang brei mgang drei. Snăn yơh, ih pơmĭn ih, ih pô. Ih kiăng rai lŏn ala anai, ih kiăng rai lŏn ala anai, ih čang ngă hlŭn arăng hă? Ih kiăng rai lŏn ala anai, ih čang mă bruă kơ arăng hă? Ƀu hmâo ôh. Ih kiăng rai lŏn ala anai, ih čang ih mă bruă kơ anăk Đêga ala dăp ngư. Ih čang kơ kiăng lŏn ala anai, ih čang ñu pia ru bruă. Ru bruă Đêga ala dăp ngư drei, ƀu djơ̆ ôh, drei kiăng rai lŏn ala anai, drei nao mă bruă arăng msĕ si rai lăn lăm. Ih Lương, ih Thông, ñu kiăng rai lŏn ala anai, ñu nao mă bruă tơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua ngă ñu mă bruă kơ čang kơ prăk. Ƀiădah tơlơi ngă ñu tơjuă ngă sat ƀuôn sang. Mơ̆ mơ̆ ñu mgang ƀuôn sang hă? Ƀu hmâo ôh. Tơlơi anai kâo ƀuh tui si hlăm hdruôm hră Yôhan 10, êlan 10 ñu laĭ. Ñu laĭ phung kơnĕ rai čang tlĕ, tlĕ mdjiê lĕ bi rai. Bi kâo rai čang kơ pơhiăp kâo hmâo tơlơi hơdip, lĕ anŭn tơlơi hơdip tơlơi tơlơi. Snăn yơh, đơ Đêga mă bruă. Ñu pia anăk Đêga čang mă bruă kơ čar Đêga, anăk Đêga đơ, anăk Đêga msĕ si dôk tơ Mi, mơ̆ tơ Thái Lan, mơ̆ tơ ti ƀuôn dih phung nao krư̆ đăl. Ñu čang brei Đêga drei hmâo tơlơi hơdip khul čăn, ñu čang ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Ñu či kĭn čang mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anăk Đêga mă bruă Đêga. Msĕ si drei dôk mô̆ drei, dôk anak drei. Drei mă bruă kơ mô̆ anak drei. Drei ngă hlŭn kơ mô̆ anak drei, ƀu djơ̆ ôh drei ngă hlŭn kơ pô mkăn. Mă bruă kơ pô mkăn. Msĕ si sa čô ngă mưn. Ih ƀuh mă čô sa ngă mưn. Msĕ si nao rao ñan arăng anai, nao rao ñan dram arăng anai, nao mă nao sut sang arăng anai. Tơ anŏ arăng kơtrâo ñu nao, ƀiădah tlam arăng brei prăk kơ ñu. Sĭt ngă. Jăk hĭn ih mă bruă ih pô, mơ̆ jăk hĭn ih mă bruă kơ pô mkăn. Snăn yơh kâo kiăng rai lŏn ala anai, kâo ƀu čang mă bruă kơ sa čô pô mkăn ôh. Čang mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drei. Snăn yơh sang kơ tlôn anai, sang jing čang mă bruă Đêga ala dăp ngư drei, hlăm anăn kơ pô Santo Highland. Hlăm anăn mơ̆ Y Bli, mơ̆ wa Duen lĕ lu pô mkăn. Kâo ƀu thâo anăn ôh. Snăn tơ anăp anai, si ñu jing. Tơlơi anăn hlăm tơlơi mĭn kâo ƀuh laih. Si ñu jing. Ƀiădah hlăm tơlơi mĭn ayŏng adei drei kâo ƀu thâo ôh. Snăn čang brei jih jang ayŏng adei drei djuai ania drei, drei mpŭ. Jih jang djuai ania drei čang brei ru. Hlăm jih jang kơ pôl ñu ngă čar mâo tơlơi čăt jing. Snăn drei ƀuh tơl lĕ wĭt lĕ nao, snăn drei ƀuh lĕ tơl anăn sang anai jing ñu kă lĕ khăn gru Đêga. Ƀiădah ti hruê, ti mlan. Čang hla khăn gru Đêga drei, dih kă, dih ala dăp ngư drei dih. Čang jih jang tơlơi tơjuă, jih jang tơlơi ư̆ pa, jih jang tơlơi kơnăp ñai, tơlơi ƀun rin, tơlơi ngot hning, tơlơi mơ̆ng tăp đơ srăng luč jih, lĕ anăn ñu čăt đĭ, srăng tơlơi mơdrŏng sah. Snăn ƀuôn sang, amĭ ama, lĕ mĭt wa. Snăn kâo čang kơkuh kâo hlăm jih jang mĭt wa khua mduôn ƀuôn sang drei, drei sa sa răm bĭt. Drei ru bruă anăk Đêga ala dăp ngư drei. Drei đăm ru ôh bruă arăng. Đăm tui ôh phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu mă bruă čang kơ prăk đôč. Arăng brei prăk ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga drei ñu ư ngă mơ̆. Arăng brei mdjiê mĭt wa ñu mdjiê mơ̆, arăng brei mdjiê mĭt wa, amĭ ama ñu ñu mdjiê mơ̆. Tơlơi anăn mâo tŭ jua ôh, ƀuh lăng. Jăk hĭn brei, drei mă bruă kơ anăk Đêga drei, jăk hĭn drei hơdip hăng ƀuôn sang, hlăm anăk Đêga drei, yuôm hĭn. kơ hơdip kơ ngă hlŭn ană arăng. Snăn yơh jih jang bruă kâo blŭ anai hĭn jing čang kơ brơi Dega.